tini haino hai kaisa chwng press meet ma khlaikha. Chwng kisa kok sana nango o jorao. Chwng IPFT party chwng observe khe tongo. 2-3 mas romwi Tripura o oshanti bataboron tisai tongo, communal feeling tisai tongo, especially chini kwtal party phainai rok Tipra Motha, chwng naising tongo, chwng naharwi tongo, election paimani porego boroni activities, boroni tomung chamung belai khe sitra kha. Boni bagwi chwng tini kok ma khulok kha. Ang IPFT party ni General Secretary tei ang Tripura Sarkar ni montri ni khoroksa cabinet minister. Aphano ang tini ma sakhlainai, Tripura rajyo o kwbangma intellectual tongo, gyani goni borok tongo, buddhijibi borok tongo, chwng jotono ma salaikha je Tipra Motha kaham kok borok ADC o election paikha, borokno borok hamjak vote rikha, phiyaba borokni activities, borokni tomung chamung abo belai khe selengma singsa. Chwng miya phro chwng nukha, chini most senior leader, sobche chwng Tripura rajyo o chwng NC Debbarma no sinigo, gyani guni borok, boni kwbangma experience tongo, bo jati dophani bagwi kwbangma samung khlaikha, oboise bo tini okrang mano, kintu boni samung tangmani, boni je obodan o Tripura hasteo belai kwbangma tongo. Tini bo hai borokno tini so-called Tipra Mothani koijon chwrairok bono belai khe borok kul kha, chwng khna kha, bono onek kok hamya hamya sakha. A chwrairokno chwng borok jini gose kha, borok Tipra Mothani bodol. Aboni bagwi chwng belai kheno a samungno chwng selengo. Chini party IPFT aboni bagwi bono protibad khaina bagwi 22 tarik May Shonibar klaio. Aro ni o phung 6ta ni simi 23 tarik May jora 24 ghonta ADC area down to dust chwng bon khlainai. Aboni bagwi ang Mukhyamantri no sakha, chini joto division bo chwng sakhlai rohornai, jottono chwng bon ni chini ain kanon, niyom kanon chwng sakhlai rwnai, jottono o 24 ghonta bon no palaina wngthung. Teibo tini chwng khna kha, belai selengmani kok, Belbari o chini kaisa meeting tongmani, Gobindo Hall o meeting tongmani, a meeting o chwng tini chini MLA, chini Mandai ni MLA borom gwnang Dhirendra Debbarma, bo attend khna thangkha, bono Tipra Mothani chwrairok kasoi bono bukha, boni gari tok khurkha, a belai khe lachima singsa, belai khe selengma singsa. Aboni bagwi tei pas soi jon chini borok rok, chini sikla rok, borokno bukha, borok hospital kwlai kha. Aboni bagwi, aboni twi bahaino chwng belai khe selengo, condemn khlaigo. Je borok culprit, je borok aro nio je gwdalnai, aborokno daiti romna bagwi chwng sorkarno koinai. Tei chwng nukha o 1-2 mas bisingo, especially election paimani porego, ADC election paimani porego, chini kwbangma chini IPFT ni supporter rok borok nok nukhung khamkha, especially Khowai o nije ang gurikha, prai 100 ni upor chini nok khamwi thangkha. Sudu nok simiya, borokni pukhiri rok, pukhiri ni a rogo borok bithi roi rokha, tei mal mata pun wak borok tlang thangwi borok jobordosti tlang thangwi borok chago, tei rangchak richak rok borok lut khe tlang thango, obo kwbangma proman makha. Prai 100 hori upor hai obo hai. Chini nini Sipaijala district o wngkha obo hai gothona, West district o wngkha, tei Khowai district o obo hai gothona kwbangma wngkha. Abono jotono sai mano, Tripura ni gyan gunang borok rok, chintasil borok rok abono condemn khlaigo, abono naislego. Chwng nukha kwbangma election thango phaio wngo. Kintu omo hai election porego, omo hai gondogol, omo hai kam sitra waisa phano wngya kho. Chwng belai lachina dorkar. Chwng nukha kwbangma election thangnai phainai, painai chenai abo wngnai. Kintu election paimani porego, obo hai je samung sitra, obo hai lutpat khlaimani, abo hai belai kheno wngya kho. Abo chwng belai khe lachigo tei selengo. Abono twi bahaino chwng sorkarno saka je borokni manthai tongmani compensation chwng abo already DM no joma rwjak. Abono bahaino daidi dikhlai abo je manthai tongmani, je nini khotipuron manthai tongmano, je government raidani mote obo manna wngthung, abo chwng saka. Teibo kwbangma chwng FIR khlaikha, kwbangma tabok special Tipra Mothani chwrairok chini oro bumung tong, kwbangma tongo. Chwng borokni bumung twi chwng case khlaikha, abono daidi romna bagwi chwng sorkarno koinai. Secondly, chwng khnakha, tabok ADC o election paimani porego thangnai o borok 10 tarikh o chwng nukha, borok dui tinta notice rikha, je tabok joto ADC village committee tongma jago borok committee swnam rikha, 587 tongo ADC village, abo hai kuno din wngya kho, abo belai beaini, abo illegal. Chwng joto sai mano je ain kwrwng rok, je nini ukil kwrwng rok, chini lawyer rok joto sai mano. Chwng joto ukil bai chwng poramorso nakha, abo hai wngmaya, abo illegal, abo beaini, abo belai lachima singsa. Teibo khnakha Tipra Mothani chwrairok chini ponchayat office thangwi bo dokhol khlaio. Ponchayat office chairman nogo thang borok thangwi borok achogwi tongo. Tei borok kok sitra sitra chini aroni officer rokno, ponchayat secretary, ponchayat action officer, chini BDO rokno borok thangwi borok kok sitra sago, domki somki rogo, abo belai lachima singsa. Obo hai rok tabok choroi tongo sara Tripura rajyogo. Aboni bagwi sara Tripura borok rok tabok Tipra Mothani borokno belai kheno naisai tongo, bono hamya hin tongo. Teibo chwng nukha chini ani forest department no, ani forest department no 400, 450, 450 kaisa committee tongo, JFMC, Joint Forest Management Committee. Abo project ni samung, abo agini committee khaijak, abo kwtal bai committee khaimaya, aboni kaisa ain kanun tongo, system tongo. Aro bo thangwi forest office thangwi borok chini forester rokno, ranger rokno borok thang domki rogo. Tabuk kwbangma samung chwlai tongo, prai 1000 koti ni samung chwlai tongo. Abo JICA ni samung, project ni samung, tei Indo German ni samung, a project ni samung. Aborokno bahai thangwi borok forest office thangwi chini Tipra Mothani chwrairok borok thangwi borok bada khlaio. Aro borok domki rogo chini forester rokno, ranger rokno, obo chwng khnakha. Abo ang belai khe selengo. Obo hai wngmaya, a project ni samung, abo kaisa system tongo, kaisa rule tongo. Chini Tipra Mothani chwrairok kuno rule saimaya, kuno ain siya. Omo hai khe lachima singsa borok samung khai tongo, ang khnakha. Abo ang koinai, jekono samung khainai system bai ma thangnai, ain bai ma thangnai. Kintu forest department abo completely abo chini state government under tongo. Abo ADC ya. Kintu forest department abo kwbangma kam chwlai tongo, chini check dam kam chwlai tongo, nursery kam chwlai tongo, lama kam chwlai tongo, lakh lakh koti koti ni kam chwlai tongo. Aro thangwi chini Tipra Mothani chwrairok hai bada khlaio. Office habwi borok chini officer rokno borok kulu, kok hamya sago, abo belai lachima singsa. Ang Maharaj sanai, Pradyut sanai, ni chwraino control khlaidi. A forest department total control are managed by state government. Abo kuno ADC ni hat kwrwi. Sahajyo khlaidi, kok kaham sadi, mili samung khlaidi, kintu ar thangwi chini officer no kulnani, chini forest ranger no kok sitra sanani, abo wngwi maya. A beaini. Abagwi ang koinai, chini forest department ni ani kormochari ano sahoro, ang report manwi tongo, chini 450, 550 chini committee tongo, JFMC committee. Ada kuno kwtal babe abo khaijak, abo kwcham ni kam, abo kam chwlai tongo, aro jate bada ta khaitung, abono ang koinai. Boni bagwi tini bishesh babe ang kok ma sago, chini sikla rok, chini buddhijibi, chini kormochari, ba chini gyani guni borok rok, somajni borok rok, abo wansok di, je to babe o 1-2 maso je kando kitok samung wng tongmani, obo hai samung chwlai tongmani, abo belai lachima singsa, belai wanama singsa, obo hai khe rajyo chalok maya, obo hai sorkar chalok maya, jottono bwkha kaham bai, buddhi bai, gyan, kaham kha kamung bai, o ma kha kanai. Chwng khnakha joto jaga thangwi borok tini Tipra Motha chwrairok block o haplaigo dol dol, nini ponchayat office halai dol dol, obo hai wngmai maya. Belai lachima singsa thangkhe masa mani thangdi. All the Tipra Motha people are shameful. They entered the block with 100 boys, 50 boys. Not like that. You can go one or two to supervise, to visit the block. But how can they enter 50 boys, 100 boys to the block, to the panchayat office? Obo wngwi maya. Thangkhe no masa mani thangdi, kok salai di, poramorso nalai di BDO rok bai. Kintu chwng khnakha 50 jon, 60 jon chwrairok block o thang habo. Abale le selengma singsa, abai tangthung, ain tongo, niyom tongo, sringkhola tongo, system tongo. A system no follow khlai yang khai, abo belai porinam hamya wngnai. Ang bono bar bar sao, boni bagwi ang koinai, chini 22 tarik chini May go, sonibar klaio, chwng chini 6ta phungni sini, 23 tarik 6ta phung jora, abo bon tongnai, ADC area block tongnai, joto gari gura je abo chwng lai rwglak, chaka jam tongnai, je essential commodity, je nangmani jinis tamo tamo aro allow tong, abo chwng saklai rwnai, boni ang jottono koinai, jotto chini oroni borok rokno, Tripura basi rokno, jate chini 22 tarigo shanti babe chini bon palai lang thung, o kok saino ang haino hai jottono ani paiphlai hambai tei khulumbai kha. Namaskar, thank you all. Sir, sudu ADC area dengnai na khe general bo dengnai? Sudu ADC area khlainai. ADC area.